Ibwega ni untu bwa kwithirwa ugwatanite nani mubangoni jwa nkatha cietu, aria twitana mbere kwithira twiriungire ekuru nkatha ndene matura jetu. Na igitene riri twonete ni bwega kwithira twiriungira mwekuru umwe uria withagire na farm yawe ntere cia Muratha Nkari, na tungi ni RK Farm, kwithira twiraithiria mono ni mbi ugwe murimi ubatere kwithira ukithithia, nontu itwithirite twina mantu jamaingi ja urimi jaria jethagira jagita na mbere. No ugwe ng'ombe yaku ni itaa iria bwega uria ibatere. Nontu muntu onthe egura ng'ombe, auga, "Ndenda ng'ombe iria ina rita 10, ndenda ng'ombe iria ina rita 7, 8." Uti muntu withagira akenda ng'ombe rita 2 kana rita 3, na ng'ombe igeta ikarega kuuma iria riu, uti murimi wigagua ang'anirite. Ikio tumi ncuanite na nkatha iji ya mwekuru, ethire itumenyithia na nkuruki gutucokere biuria, ni mbi turegaa kwithira tukithithia kiri urithi bwetu, kenda twithira tukiona baita inene kiri iria riria tubatere kwithira tukiendia na twithira twicokia mbeca mukone injega gutigira ati ni tugwita na mbere kwithira twirithia. Nkatha iji ya mwekuru tungi ni Richo, uria withirite murithi ntere ici cia Muratha Nkari. Karibu sana Richo, mubangoni jwa nkatha cietu. Thank you. Bwega. Ibwega, karibu sana. Gutwitikiria kinya twija gwaku ntuku ya narua, twona ngugi iria withirite ukithithia. Kwa mariitwa mbitagwa Richo Kinyua, ndi murithi wa ng'ombe, na nkwambiria kurithia ng'ombe kuma 2011. Kuma 2011? Kuma 2011. Iu miaka 10 na? Na kiria giatumire ndithie ng'ombe, ndi na passion ya ng'ombe, nkuritie ng'ombe. Aciari bakwa bari arithi. Ya nandi mami akura atiga kurithia. Twamenyere ukama na arocia na atano cia twi banini. Ndamenya uni mono, ndamenyere ukama ndi class 5. Na ndiria mami eta mundene. Kama ugathiria runyonto iria. Ii, na ndiria mami eta mundene, ndona agita mundene akeja gutuki. Na ndeja gutuki akama utuku. Na ndi baria akuru kini be secondary school. Na ndio ndacitanire ukama. Na ndi mami riu eja mundene kirogine, atari akuthamira no. Nandi twari kinjo. Na ndirio ndacitanire ukama. Na kiria twatumire mpenda ng'ombe, na ara kinjo ngao ciaki no mami arima. Nandi twaroka ng'ombe rukiri mbere twita assembly tugamba kutheka ng'ombe. O muntu na ng'ombe ewe. Bakairu, bamutune, bakeri. Nandi tweta rukiri na muntu na ng'ombe ewe, twatiga twatheka riu tugeta klasini. Nandi untu buu twakura abu. Nandi nontu au ntwire miaka iu tiga ndikwija Muratha Nkari ngurite iria. Mami atatugurire iria. Atwire ng'ombe kuma ndaciarwa ni mbithirite ng'ombe. Withirite ng'ombe winyunyia. Nandi atwitana kurithia, twatura kunyua iria, twainga cukuru, nchengeri iri au, tukekira iria, tukanyunyia iria arimati. Nandi untu buu ndakura ndi nabu. My father, noe my late father, aita ngugi na Ministry ya Agriculture, nandi twaitanawa ki agriculture gwita ngugi. Na nio twaitanawa nontu ndona ng'ombe ciao, ndona etirita wengwa. Ndona eja ita kithimi, kamunta gutu, gaita ndamu, ekirwa gaciraindine ka kuthima. Ka kuthima, agaikia ara kwa veterinary. Akeja na ndawa, nkona munta ng'ombe ciao, though ntamenyi imbi ikuthithirwa, lakini ndona etirita ng'ombe wengwa. Nandi untu buu bwantonya. Nandi nio ndaturire nontu buu. Nandi tukwija aja, ndikwija Muratha Nkari, ndikugura Muratha Nkari, nokona kamunda gakwa uria kang'ana. Ndari nontu buu bwa kurithia. Nandi tukugura munda juria jwi ndera, nio ndambiririe, na imami o mpambiriria mpaka jau. Kamwari kamwe na karegwa kamwe. Kenda urithia buria bwa tene. Nandi. Buria bwa tene. Kuma au, mukuru angurira ng'ombe imwe, ijiri, cia kinya inya. Nandi ndenderea au. Nandi mwanka au thaa iji, no mwanka kwakwa nukona space yekwa uria ing'ana. Na ikujuri. Nandi every year no mwanka mpendie ng'ombe, kenda mbone gwika miari. Na no mwanka O ntagure. Miari ukuragia eku. Ii, ng'ombe iria iria nandi cionthe, iciaria aja. Nontu ng'ombe iria ndagurite na iria nkuru indeberie cionthe. Nandi iciakwa mbrindite ningwa. Kwou uti ng'ombe nti na history eyo. O, numenya nandi ng'ombe mbikirite mubira muna na muna. Ii. Nandi nongi ombitania gwika rekondi mami. Mami riu ampere ng'ombe indagire rekondi iu. Nya ntuku ingi ndatega fairo nkona iku na ng'ombe iu indamienderie yetwa Mukiri. Nandi ni aria naiji gwika record. Nandi inya buu inchitane gwika record. Nontu riria ndeja ukwenderia ng'ombe, no mwanka withirwe wina record. Yaciari ri, ithe nuu, ng'ina nuu, yumite nthiguru iriku, yabandithitue ri, no mwanka withirwe wina record. Ukanenkera muguri record. Ukanenkera muguri record iyo ageta. Enda gwita enderea. Enda gwita enderea, akenderea. Nandi uu niu ndambiririe kurithia. Na urithi bu bwaku bukureterete baita uga atia wiru uthure ngugi ingi iria waita mbere na nandi iria ugwita thaa ii ni iriku uthura? Uti gintu kingi gikinyite ja ng'ombe. Na inya thaa ii ukeja kuthiuruka kiri antu baria baingi, batonyete urithine bwa ng'ombe. Na inya ukona baria bagwita retire, o muntu ari kwira ncwira kang'ombe. Na inya baria be ngugine ukaigua muntu plan iria enacio i ng'ombe. Ontu ja nandi, tuge for example, ng'ombe ni ukwa lita 30 ntuku. Watara iria riu na ciringi 50, tie nukwandika muchara juu mweri. Na mwaka jwithira, Meru Central ni ithaira ituriaga bonus ya rubia. Every lita iria wendia mwaka junthe. Kuma January ntariki 1 mwanka December 31st. Ukaringanira kiro iu cionthe ukariwa rubia withirwa utongi mono. Na inya ukethirwa utikumba gukama, wone iria riringi. Ukethira nandi ngugi iria niyo biashara iria niyo ni kwendia miari. Na uti mwari ukendia less than 250,000. Ii, ikamatite. Koguo ugwe ukauga, mwaka juu ndienda gucwa milioni 1. Abanga miari iku ina. Ugwe wina mbecha. Ugwe wina mbecha. Ii. Na antu baingi ibatonyete urithine bwa tou utwira. Na murithi uria ututegete ntuku ya narua, nakwenda umenya RK imbi athithitie nkuruki ya uni uria nthithagia. Imbi igatuma ng'ombe eku ite iria riringi na ikwetita. Ii. Kiria gitumaga ng'ombe ite iria riringi, mbuga kia mbere ibiria ng'ombe ikuria. Tuume na aria tene, mbera arimi baria baingi nontu imbathi train arimi, mbera bati baume umirune na tutige umiru. Nontu arimi baiji ng'ombe ni mutindi na thara na mabua. Lakini twaumire au twa advancire. Ng'ombe ni mpempe. Wenda mpempe iturija. Mpempe iturija muthere. Na inya utegeria riakwa, wona rina mpempe. Na mpempe ciaku icheru ichi. Ciakwa icheru, ii. Cheru no yo ciina protein inyingi. Na inya ugeta aria ndukene kugura mpempe ikathika niyo ina goro. Kwou nandi twitite tukia advance, inya ntandarima ikathika. Lakini niyo nkurima nandi nontu ni ina protein iri iguru na niyo tukwenda ki ng'ombe. Nandi antu baria baingi batenda utema mpempe. Kia tuingubera tutige umiru, bauga, twatema mpempe, tukonia Murungu kirina, anga gutiura. Nandi weta nthiguru cia ome, withira batema mpempe aki, baanda mpempe aki. Na mami nyaria ambita arithagia twi nja, mami ndona aandite munda junthe thara, ataiji mantu a silage ya mpempe. Aandaa munda junthe thara. Aanda thara, mbecha iu, nontu twi cukuru after my father Mwathani omwita, no tuthomithirie turi aana batantatu. Nandi twona aanda munda junthe thara, iria riu rionthe, akendia, mbecha cia kiumia kimwe, mami ageta agura irio biria tukaria season yonthe. Kwou nandi niu ndimaa. Uni inya munda jwakwa utiona gintu kingi, inya ndina ga kitchen garden igwe kana ndi tusukuma na twinto tungi, ntemaa cionthe, mwanka muthia rune ngeta kugura cia kuruga. Nontu ndatara iria aria ngakama ntuku imwe aki, riu ndungamire season yonthe. Season yonthe. Kwou ng'ombe ciina faida. Na ki kurithia ng'ombe, wenda kurithia bwega, andira ng'ombe mpempe. Tuuga withirwe wina bunkers cia ng'ombe, ora wina store eku, wina nchuku eku, ithira wina store ya ng'ombe. Umenye ithano ii yonthe. Uti no ngeta ucweria. Nandi uni mbikite iria ria mwanka next year March. Imbije ngai iu ingi, tukianda October, tugitoketha February, uni mbije ndina iria ntithira nthiritie. Na nti withira nkiuma ara kibanga mbitotema. Kingi itwanda iria twa embrace iria riria rikwija. Kwina super napier, kwina brachiaria, tukaanda iria riu, tutume mitindine, tume mabuene. Na tume thara iria tene. Mabua ndaktari ambira, Doctor Omenda ambira ni iria ria muthwa. Mabua nonga tuuga jotandikira kaua, kana ja gwakia mwanki. Riria ukwenda kugwatithia nku, iria utumaira mabua. Kwou nandi mabua ti iria ria ng'ombe, mitindi ti iria ria ng'ombe. Na baria baingi ibetaira ukona muturi ithano, cia nandi twitite thano enene. Withira ugwe utiri uciikirite, nandi ugetera muturi oku ateme irigu, ugira mutindi, na me mitindi nandi niendagua ciringi 10. Uria uteneria akagura mutindi ciringi 10, na maringa, na makima. Riu ti iria ria ng'ombe. Nontu ja mabura marigu, ja mama kiu, iti ng'ombe itithiaga. Nandi ukethira ng'ombe eku ichuri kiu, lakini wiri kamarita inya. Nontu utibio iu ti iria, ti balanced diet. Ii. Na nontu ugweta mantu ja iria kumama kiu. Antu bacoka bakauga atiri, kurumia ng'ombe mutu, iku gutuma igaita iria. Ng'ombe, ukethira itirite iria ririega. Inya ugekira mutu wa nkunia, utibia gwitira. Kwou ng'ombe ibati kuria iria ririega mbere. Mutu i supplements. Na nandi turenda ucoora tukauma ndukene. Nikio tuntu tukwira twande rukwachi, wande gitima, wande mutuma, wande kariandira. Withirwa wina into biu protein ugaita mundene. Nandi mutu watumira gantu kanini. Na inya mutu juria tukwona mitu iria mingi itithongi. Ari, itikwithira ithongi iyo yegwita ikathithua na sawdust, michako ikathiwa, ukareterwa ruko. Antu a ng'ombe ebu ikathuka mwiri. Nandi ugwe wabati kwamba kunyiria ng'ombe eku. Kwira kunyiria na kuujuria kiu. Kwou cietu ibati kunyira ti kuujuria kiu. Ti kuujuria kiu na mutu. Na mutu, na mitindi. Kwou ibati kunyira. Na aria ng'ombe irire silage, nontu imbalanced diet. Kwou ng'ombe eku igagwitira iria bwega, na ukona mwiri utonderi. Na ithire ing'anagia chumbi. Nontu itwiji arimi baria baingi barumagia chumbi ya gichiko. Na bageeta kugura chumbi ndukene kara kena raisi ga chiringi 100. Nandi kau utibio bieku. Wi extension twari no twireta kwa murimi umwe ethira ng'ombe icio na kiiga au gitithira. Riria bakiuraire bethire ni iiga ria gwaka ria kirangi. Nandi kwou nubati kwithirwa inya wimenye imbi oyongwa, imbi ukugura. Wandi gintu kiria kina raisi no gia gwikira ngarama inyingi. Silage iria njega nontu tukwona silage iku yungenua mpempe cia yellow. Imbi murimi abatere kwithira akithithia igitene tari, akamenya silage yakwa mbatere kungania giki na giki na giki na giki. Basically gwe gintu kia muntu wa kawaida. Maybe muntu ukwambiria. Muntu ukwambiria? Mbira murimi atiri, uria ukwenda kwambiria kurithia. Gintu kia mbere aka nkanata. Nkanata ikare au. Bau ukuthiria. Bwa jairi, rimira ng'ombe. Acoka kamunda gaku, anda mpempe. Na wigua no wina umiru uria nukira kwenu kuria kuuraga, antu bari impara, anda super napier. Ii, withirwe wikite silage. Wekea iria riaku umenya store yakwa i sawasawa, riu cwa ng'ombe. Ii, nontu wi antu muntu ukamenya ndina mbecha, wi mbeterete tubecha fulani, na no mba afford kugura ng'ombe ijiri ka ithatu. Arimi baria baingi muntu arija ageeta akagura ng'ombe cia 500,000, akareta nkanatene, atina iria. Nandi ukethira muntu nathukire mutwe iria akauga ng'ombe iti mbecha, utiki ikuma, nontu no witire the wrong way, atitire uria kubatere. No ubati kwambiria, no ubati kwambiria mahali. Wambie na nyomba, nkanata, wite kiriria. Riu wike, riu urete ng'ombe. No wike iria riaku inya miaka 2 nthi utiu riakara, wikite bwega. Mbere twike iria nandi nontu nkwigua mantu no ja gwita jakingiaga. Kiri murimi uju ukwenda kwithira akiambiria gwaka nganata, athithie iria, ambiria mwari kana ambiria ng'ombe ukama? Aringana, uni nkimweja akirira, mwira nambiria mwari itakamwe muntu ungi. Nontu antu ibaere arongo. Etikiria kurithia mwaka, miaka 2. Aria akagura ng'ombe in calf ikamatite. Amenye itigerie mieri 2 ewa njau, itigerie mieri 5 ewa njau, akamenya ni au ambiritie. Nti mu advise agura ng'ombe igukamwa. Niki? Antu baria baingi baendagia ng'ombe iria ciajirue. Ukagura ng'ombe ukethira ni ikuire nyonto ijiri. Ukagura ng'ombe ukethira itikaa. Ukagura ng'ombe ikethira riria ikaa yonja wina thina ciayo, igutura iria bororo. Na ni mpendaa muntu agura mwari ikamatite. Wagura mwari, itakamwa kairi, kakamire gwaku. Uria ekarira ikamatite. Ii, ethira ikamatite. Ethira ikiri mubira jwa ngiri kana 1,000. Igwe nandi igwe wiji uria ukambiria, mea no, riria ukugura ng'ombe, nubati kethira ni bandithitue. Jeje nandi. Iji ni bandithitue. Na ni mbati kugwitira record eyo. Ngakwonia ikiri mbegu iriku. Na ni kuumana, ni bandithirue ri. Na mbe expected ewa njau ri. Ukethirwa wina record iu. Ii. Kwou nandi muntu abatere kwithira akigura at least kamwari karia gakamatite. Ii. Wamenya ukagura nandi, twike iria silage-ine, silage iriku njega ikuthithia? Silage iria njega ni mpempe. Wike silage ya mpempe. Mpempe imbumu. Ari. No monka mpempe. Kana iria ciakamata, ciitakaria. Mpempe thaa iria ikunyara karia orio. Riria ukona iturwa inyoni, kaa riria ugwakia. Ii, riria ugwakia. Riu nio mpempe nthongi ikuthithia silage. Ii, uteme iria riaku, wike. Ika marinyene, ikare nau. Inya agathiria miaka 5. Unganie nayo. Silage mpempe wika cionka. Ethira i mpempe utemere cionka. Ethira i thaara, mike yonka. Ethira i super napier, ethira i mwea nontu mwea jwa ng'ombe jurio, ika junka. Kuringana na uni ntiunganagia. Bati gwika mwanya mwanya. Ndikona kinya wandite beetroots. Ii, na beetroot irio cia ng'ombe. Beetroot, kega wike. Ari beetroot, ngagura, ngikama, ngekira kitu irio twa ng'ombe. Ii, ngachirumia mwanya. Ii. No source ya protein tuchwa, kenda tutiga gwita ndukene na inya. Nontu ndukene weta irio biria bithongi. Kiro 1 iritonya chiringi 46. Koguo watega murimi nere wa kiro 1 chiringi 50. Nandi ukona withunkumira muntu uria. Ii, uria ukwendia irio. Nandi tuchwa gupunguza gwita ndukene, tuchoke mundene. Na kiri urithi buu bwa ng'ombe, nontu nandi muntu nambiriria gwaka nkanata na akwenda urithia, kwi ng'ombe ciirawa ibujaga iti, Ingi ikerwa ibu ja mpione na ara kwa Mama Kena. Iyo ma kana ni urongo muntu akigura? Uni mbuga, ntiuga ni urongo na ntiuga i uma. Lakini ng'ombe uria ukamimenyera mbuga niyo igakara bwega. Uni mbona ng'ombe no ja muntu. Ugwati no tito survive. Ima. Inya ugaigua mpione iria nkamia, uga survive. Nandi ukaigua muntu akiuga ngeta muntu cindano e climate. Nandi kiria gitukwira arimi, ni kuringana na murimi ugwe. Uni nkomba kurithia ng'ombe Friesian iu inene iyo, Friesian no irijaa na inya. Nkomba kurithia Friesian iria ikuria ya befinda, kana nkarithia Jersey jeria. Iria menyi Jersey. Jersey gatifindaa na inya. Karija tuigia tunini. Na turira arimi bakaitina nontu bariuga igukwara mono. Ibarithie Jersey, barithie ng'ombe ici gwitwa Angla. Iu, na Ayrshire, iu. Nandi Friesian. Ti ng'ombe kurega ubua, ati ng'ombe kurega, yes, kuringana na muko jwaku. Nontu weta ki Friesian, ni production iri iguru, na uu no feeding ikare na inya. Kwou ikare kiria riringi nkuruki ya Jersey. Lakini weja ki gukama, Friesian ni igakweria riringi. Weja ki Jersey nio, wenda protein na kirimo. Wenda mbata, mbata. Ni free Jersey igakwea kirimo kira na iria ri mati. Nio ibo benda iria ri mati. Friesian kiri iria riri uthu mono. Ero production no ikethira iri iguru. Nontu nandi na warera ng'ombe eku bwega, utikurera mitindi, utikurera mabua, ukakama first calving ng'ombe eku no mwanka ikwe nkuruki ya lita 25. Ii, ikama ria mbere. No mwanka ikwe lita 25. Lita 25? Ii. Kamwari karia ngurire. Ii, kamwari karia ugurire gakamatite, ukamenyera uria kubatere. Ndakamenyera uu, arakei ambire. Ii, no mwanka ugakama lita 25, ukamita iria ririni buru, na icio ciamba iria 30. Ii, cititie. Na RK, ni untu twitite thanuni, twitite mweri jwa 9, mweri jwa 10 au mbere kwithira gukiura. Na thaa ii twi mweri-ini jwa 8, kwithagira kwina thina ya biakuria mono. Ki murimi uria utikwibangite, nontu ni kwona ati no mwanka murimi bwa mbere ambe ibange. Ni ng'ombe ciirawa iciinikeria? Ng'ombe ciinikeria nontu ugwe utiibangire. Ugwe no umenyerere nja eku, umenya store eko ina nchugu, ina nchabi, ina mung'au, ina mpempe, nwibangite thano iu. No ugwe ubati kubangira ng'ombe eku. Chairman wetu wa union atwira uti mwaka juti thano. Iji mweri jwa 2 na mweri jwa 8 gwita au iu ithano. Ithano. Kwou nubati kwithirwa wiji ng'ombe eku mbi ikaria. Uri mbije biria ikaria, no ti ng'ombe eku ikagita iria. Kwanza nandi achikwongera nontu silage iria, inandi ithongomete, inandi ithongi. Tuge inandi irugi, ora wikawa ini ikarura na inya. Inandi ithongi. Kwou ora ngwita thano no uu ng'ombe ciakwa ikongera iria, nontu ndira iria ria kung'ana na ntina wasiwasi. Na ntina green, uti green mbeterete mundene nontu utina ruuji. Kwou silage iria ni enough. Na ni njega. Kwou murimi ubati kumenya uti mwaka juti thano. Ukaibangira thano iu ri, imbi ikaria. Igetumi tukurinda iria riakara au miaka inya 2. Kuu ikitumi arimi twinika kima society yetu, iria rikethira ri. Yes, ii, nontu kethira arimi baria baingi beterete mabua, mpempe cia kitho bagire mabua, muturi arika mutindi agire mutindi, nandi ni gukari uu. Nandi kwou iketumi iria ari na ma. Ti thano itume iria ari na ma. Iwe utibangite, ukaremwa kubanga. Itu arimi tutibanga. Tugatuma iria rikena ma gi society tukethira tugikia iria rikaingiri. Kendi nontu maritwa jonthe ijaku. Na in fact tukwija ndee kwa ng'ombe, iria anga gikeno giaku kingire wao wikendi nontu anga utegire ng'ombe, kinya ng'ombe anga aciukwa gikeno. Tiji mbiu kuingiria gikeno eja ndee utega ng'ombe. Ntiji thina iria nene ni mbi. Ng'ombe kwithira ikimama ntakene, kana kwithira ikimama antu gwe gutitheri mono. Igutumaa ng'ombe ikagita iria? Mono. Ng'ombe ikara antu gutitheri, no mwanka igita iria. Ng'ombe ibati kwithirwa aria mami i comfortable. Ng'ombe ikari ja muntu. Ugeta gitandene giaku, ukethira kamattress ikathirire, wimamira mbao, utiona inya toro. Iruniki, ukugwa utiona toro. Kwou ng'ombe ibati kwithirwa i comfortable aria mami, na ruo iru circulate. Nikwona ruo rurwega, fresh air. Aria iri nikwona fresh air, kingi arimi batimenyaira i walking area. Aria ng'ombe ikuthiurukana. Kinya ukaremwa kuthima na fiti, tuuga ng'ombe iri jaja ia ikurira, ng'ombe ingi ijiri nyuma aria iciukurukanirwo. Andu withaira murimi ng'ombe we irita rukongorone ikaria, itiumba kugaruka icoka nyuma ikamama. Kwou ng'ombe iu itigwitira iria inya ukenda. Nontu tithithia mazoezi. Itithia mazoezi. Na aria ikumama, nukwona aria ntwandikirite mati aranda. Uria umba gwita ugo ukaigwithia au, ukaigua utainywa maru. Nandi thaa iria utemera mitindi na mabura na biu bingi, icoke aria mami igutetheri. Koguo igakuigua yani kwi message igugutumira, igo utikumenya. Ikwira uni au ndi ntikari bwega, nti nyiri na ara nkumama inkwinywa. Nandi murimi akauga, "Ii ng'ombe imwiji." Ng'ombe iti mwiji kethira ina mpara, ciakwa itianaia. Mbeca yake ciambona ciokiria mutu cia ntegera, ikagwirua. Koguo ng'ombe ni ibati kwithirwa imami antu atheru na aega. Ii, ikio gitumi ukona ite na ruko na itirika kuthambua. Nthambagia indi mbua ciina akui mwaka itathambua. Ah, utathambia ni itukwona kutheri. Ing'ombe yongwa imithambagia na chabuni na murashi, na nkamichanura nyiritha. Otega nyiritha ciakwa ingi ntrimite na ngachichanura. Koguo ng'ombe ni ibati kwithirwa igwiritue na i comfortable. Ikingi, arithi baria bakurithia itubati gwinsure ng'ombe cietu. Nontu mantu ijeja, nubati kugitira ng'ombe eku insurance. Nandi twiji antu baria baingi twiji kiria tugitaire insurance i ngari. Iu nio twithira tukaritie mono. No ti urerua igita. Twageria twagita SHA. Nandi ng'ombe nubati ukuminsure. Koguo ng'ombe ciakwa imbinsurite cionthe. Na aria ndirarucira ng'ombe indirarirwa immediately. Ntathiria biumia bithatu ntirei. Koguo ukainsure ng'ombe riria untu bwakarika mutino jweja, ukariwa aria ugacokia ng'ombe ingi nkanatene. Ii, na ukenderea na uturo. Ukariwa ci mbeca kana ci ng'ombe? Ii, ukariwa ci mbeca. Nandi uibange, ethira ndina ng'ombe inyingi ja uni nthithia untu bungi. Ethira inkwigua imbati kwongera ng'ombe ingi ngacokia nkanatene, wita ukagura ng'ombe ingi ukareta. Ii. Kiri kumama kwa ng'ombe twirikirie u kenda nandi utwira ng'ombe ene ni erwe kajau, na tugaikia kajau nako tuthie gipindi. Ng'ombe mame sawdust-ine kana i gipiru? Na mattress. Ciakwa imama i sawdust. Tuge mate aranda. Ntendete mattress. Ntendete mattress nontu iraba. Tuge for example, ng'ombe imwe kwajua mastitis. Igwitura ruko ruria. Ingi eja imamo i absorb ruko ruria. Nandi ukethira nkanata yonthe ni yajirue. Kenda withirwa ni utheru buri iguru mono wina mattress, withambagia na disinfectant igita rionthe. Nandi mpreferga ni sawdust. Nontu inya etura ruko ruria, muthetu juria na sawdust ika absorb ruko ruria. Koguo ukara ukitheragia kiuga iri. Ii, no bati no mwanka uchinjie maranda. Jakarakara ugachinjia. Ii. Na alafu nandi kethira ibara bejite gwaku jontu bundiungire. Kwina foot bath ara no mwanka ukinye. Ethira wi ruko ukamatite, ethira wi mirimo ukamatite, umitige au, ndege ya kureta kirwa. Ii, no mwanka mukinyithie au. Kau ikombe nkaritie mono. Nya nthaka ciakwa icirie, utokuruka au atikinyite. Nandi wagura ng'ombe eku tuge Murungu okuthaime eguciarira mwari. Nandi mbere ya guciarira mwari, itugaa ng'ombe no mwanka tumimenyere oja uria ekuru betaga kiriniki baria bari barito, no tumenyaira mwari iria. Koguo itigerie mweri jumwe jeje nandi nkumi steam. Ikaewa njau kiumia kia mbere kia September. Koguo impambiritie o mirumi irio. Dairy meal. Steam ikurumia irio. Ii, nkumirumia dairy meal, o kira inya ntuku. Nandi au ni arimi baremairwa. Akuria nandi. Ii, akuria ndumie ng'ombe iria ati ukamwa. Akuria ndumie ng'ombe iria ati ukamwa. Nandi mirumie kiro, ii, ndimirumie kiro 4 ntuku. Kwina ingi iria ikaewa next week iri au, indi mirumie kiro 6. Rukiri thaa 6 na ugoro kiro 2 2, indi mirumie rukiri na ugoro itigerie biumia biiri miongere na chumbi. Mweri jumwe itite. Ii, mweri jumwe itigere kwewa njau. Na chumbi ni chumbi ikung'ana. Inkumbugire arimi barumagia chumbi na gichiko. Gichiko, mweri jwenda kuthira, nontu atirari wa mbeca cia iria, akurukira ntuku 2, akurukira ntuku 1. Na ndukethira ng'ombe ni Friesian, lakini itikwereka, ukethira ndee ni mburaki, ndee bwa nyuma i brown. Kwa chumbi ithere iting'aniti. Na iria mbugire turumie chumbi ikung'ana. Jee nandi ndumia gram 200 ntuku. 200 grams. Ukuthima? Mbikaira nthima grams, ngekira ki kamutu kau nkurumia. Nandi chumbi itethairia ng'ombe inya kiratasi giatonya au itiria, inya ikethira murigi au itiria, na igita riria ikaewa njau ikarika bwega mono, itithira 4 hours itirikite. Ii, nandi ni itethairia mantu jau. Koguo o uria wigagua mwiri jwaku nukwenda chumbi. Ii, ng'ombe ibati kwithirwa ina chumbi. Nandi eciara kamwari karia, tuge neerwa kamwari. Ikanyue kithana thaa iu, kithana kiria gakomba kunyua. Au ni arimi nandi kwithira kumi mono kiri arimi babaingi kurera njau. Kurera njau kwithira kumi kiri arimi babaingi. Niki? Wega kwendia iria, nukwenda kwendia iria, na nukwenda ukundia kajau, na nukwenda riaku ria kuriunga ikundi. Nandi mantu jau ija kumaira. Nandi nkwire mwari ekwa iji nandi api iewe njau. Tuge kwi nontu uti na silage, mabua winajo na mitindi, akumira lita 6. Na kaja ukabati kunyua, kanyuite turia tunini buru ntuku ntuku, kabati kunyua lita 6. Na ndukera murimi akuria nende kama lita 6, na ari kauma. Nja ikanyua rionthe. Nandi kuri arimi baria bangi batura utigira ng'ombe runyonto rumwe. Atiji mbiumire. Uni ukona ndi na record. No mwanka ng'ombe iu ikamwe, tuthime iria riu iring'ana na twandike. Iria ria rukirire thaa 6 na ria ugoro, twandike imbiumire na toto. Riu inya ng'ombe ni ithera very easy riria ng'ombe yajitwe kumenya. Kumenya niki ni igitite iria, ukenda kumenya niki igitite iria. Nandi kaja u, ikanyue kithana. Turia twingi mbona twinyua lita 4, lita 3. Kanyua kang'anie. Na tutige gukundia iria na gachuguria. Au nio angi tukugwa kigerio. Ng'ombe ni biu bina. Na iria ribati gwita kiu kia mwisho. Kwa ikio tumi wona riria kaja ugagonka ki ng'ina, gonka gaturitie maru. Iria rita direct. Ki kiu. Ki kia bina. Kwou akundi agachuguria, rija kiu kia mbere ya. Na riria withaira nyomba ikaja u ni kununka. Weja njeu ukamenya wi kajabu ke nje, nontu ukethira ntakera kagwita ni kununka, nio kuruchi kwenda kwija utonya, nio ngichiri, na riria ukundiria na munyonyi, tutumaira munyonyi. Ukundie na munyonyi, mwanka ntuku ya mwisho riria ukathira kwikundia, kaja wiria mieri 3 na nusu ka mieri 4. Kenyunya iria munyonyi. Na ni muntu uria uti na munyonyi, no improvise cuba. Ari, munyonyi uti na goro. Ukathunguma ugure munyonyi jwa 1000. Munyonyi. Agwite sore. Agwite sore. Kethira nukwenda kurera mwari eku bwega. Na niyo withera kajau, kiu giakwa gi flat, karia kanyuite a munyonyi. Karia kanyuite a chuguria, kajau gati ukura, ikairire, na kiu gichuri ki naja. Ii. Bangi bakauga kajau ikanyuire ruuji rurwingi, kaumaga ndamu. Ii. Nontu kajau kanyuire, ugakundiria iria chuguria geta kiu kieria. Rititire na aka ribati gwita. Rita ngugi. Kwou gatinyirire iria riria, ukethira ndi ruuji ruria au gakanyua runthe. Withire kau gachurira gakuma kandamu, na no gakue. Andi, inya ni anthoma, nthoma kiri arimi bangi. Kwi arimi, au augira, kwi arimi bakujukia nkara ntuku ibagekira nja. Ntaigua bau. Bau ntiaria nontu ntiji na ntaigua. Ikarathea. Ikarathea. Ikenda kaumbuthukanga kanene. Ari ntiraigua bau. Nontu nkara i protein. Ari, kabati kunyua iria aria ng'ina. Uga mwana atikwirwa nke mieri 6 ati ukundwa ruuji kana bingi. Ari kajau, mweri jwa mbere junthi kabati kunyua iria. Na ciakwa nane ndirera na lita 9, lita 10 ntuku. Ii. Tujau. Tujau. Maita 100. Na riu kajuka ugakarira mwanka mieri 8. Ari, mwanka mieri 8 wigakunda iria, lakini mweri jwa mbere wite ukinika, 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 gikinya mweri jwa ina, ukuthirania ako. Ii. U introduce irio kana irio introduce mweri, ukathiria mweri jumwe ugakambiria kuria ba pellets. Uga introducere nyaki ii njumo. Ukarumia silage, ugeta uchuriria kabura, ontu baria baingi beta utema kabura ka muchoriro, ugachuriria kajau. Ari, kau ukathukia kiu. Uni mpambiriria ukarumia pellets. Ngeta ki young stock pensu. Kana, nontu mbije bie na goro, nditumira thaa ii ndirimira. Ka ndirimira, kora ngukama ako ng'ina, iko mpambairia kurumia pole pole, yakura, ikinya mwanka 4 months. Ngirumiria ndirimira. Kuma au ngeta ki bran mix. Nkamirumia mwanka riria nkabandithia na mwanka riria ikaewa njau. Ayo ngugithia tu. Ikambiria kuria irio bibingi ri? Ndumiria nyaki injomo. Nyaki injomo ni gitima. Either gitima, either mutuma, kana mbali, indi te nkano, nkano is raw, ii, ja riu. Ii. Mwanka mieri ing'ana? Mwanka mieri 6. Kuma au nandi irio nga introduce bibingi. We introduce nandi silage, silage, thara. Ii. Na ino tuku. Nandi na au. Iji ni Weru TV. Weru TV.